sut ydych chi? Ni'n mynd i edrych ar tasg 1 mathemateg. Felly falle bydd rai o chi'n neud yn yr ysgol, ond ni'n ffilmio'r fideo yma i'n helpu chi adref hefyd. Dyma Teddy, a mae Teddy mynd i helpu ni heddi. So, ni'n mynd i edrych ar safle. So mae'r Teddy yn mynd i symud, mae'r Teddy bach yn cheeky, mae'n mynd i symud o gwmpas y dosbarth. Ond ar un chi, bydd yn edrych ar ci ar y Teddy ddim yn ffitio. So Teddy, ble rwy'n ti'n mynd i fynd gyntaf? Gawn ni weld. Iawn. Yn gyntaf, mae'r Teddy ar bwys y bwrdd. He is next to the table. Ar bwys. Iawn, mae'r Teddy yn nesaf. Mae Teddy eisiau cydio tro yma. Hefyd, mae'r Teddy o dan y bwrdd. He is under the table. A dwi'n credu mae'n hoffi cydio fyna. Iawn, ble mae'r lle olaf rwy'n ti'n mynd Teddy tro yma? Na ni fel. Mae'r Teddy tu ôl y bwrdd. Dyma ble bydd Miss Gregory a Miss Williams yn eistedd yn ystod y dydd. Mae'n ni eistedd tu ôl i bwrdd. Iawn, mae'r geiri arall, sef o flaen a uwch ben. Dwi'n credu bydd chi'n ffantastig yn gwneud y tasg yma. Ydych chi'n gallu helpu ni ffeindio ble mae'r ci ar bwys y bwrdd tu ôl y bwrdd neu ble? Diolch pawb, pob lwc!